Вырӑнти бюджет тупӑшӗ, ҫул-йӗр, тавралӑха тирпей-илем кӗртесси. Вӑрмарсемшӗн чи пӗлтерӗшлӗ ыйтусене республика ертӳҫи Михаил Игнатьев район администрацийӗн пуҫлӑхӗпе Андрей Васильевпа тишкерчӗ. Кирек епле пуҫаруллӑ ӗҫе те вӑрмарсем яланах халӑх сӗнӗвне шута илсе тӑваҫҫӗ. Андрей Васильев ҫывӑх вӑхӑтра район центрӗнчи кану паркне хӑтлӑх кӗртессе пӗлтерчӗ. Ӑна ҫӗнӗ сӑн-сӑпат кӗртме проект хатӗрленӗ ӗнтӗ. Республика Пуҫлӑхӗ экологи экспертизи ирттермеллине каларӗ. Вӑрмарсем ял таврашне хӑтлӑрах тумалли конкурса та хастар хутшӑнаҫҫӗ. Нумаях пулмасть Арапуҫ ял тӑрӑхӗнче асфальтлӑ ҫул сарнӑ. Вӑрмар поселокӗн шкулӗнче юсав ӗҫӗсем пыраҫҫӗ. 1965 ҫулта ҫӗкленнӗскер кивелсех пырать вӑл. Иртнӗ ҫул ҫурт тӑррине витнӗ. Кӑҫал чӳречесене улӑштараҫҫӗ, ҫутӑ шыв тытӑмне ҫӗнетеҫҫӗ. Столовӑйри урайне те улӑштарма вӑхӑт ҫитнӗ. Хӑмаран сарнӑскер хӑрушсӑрлӑх йӗркине тивӗҫтермест. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ республикӑра вӗрентӗве пысӑк тимлӗх уйӑрнине палӑртрӗ. Вӑрмар шкулӗнче юсав ӗҫӗсене вӗҫлеме хыснаран кирлӗ чухлӗ укҫа-тенкӗ парасса ҫирӗплетрӗ. Районта ҫурт-йӗр тӑвасси вара уксахлать. Михаил Игнатьев ку енӗпе уйрӑмах тӑрӑшмаллине каларӗ.